LJT Outdoor Camp Channel. Started as a whisper, message from a new world that I'm not something about it felt like it's been waiting my whole life. Is this so? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing. And suddenly it feels like heaven is so I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. If I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing. And suddenly it feels like heaven is soご視聴ありがとうございます。今日はデイキャンプに来ました。で、6時40分ぐらいにここ来ましたかね。で、そこからタープを張って今設営終わったところです。
今 0.9 度です。 0.8 まあ1度ないぐらいです。かなり冷えたら使ってみようと思って今年初めてガスヒーターを使用してみました。去年は使わなくて、その前の年は使ったんですけど、最近ずっとチタンの薪ストーブで暖を取ってたので、久しぶりに持ってきましたけど、こういうちょっとしたデイキャンプとか焚き火にあたって、前はあったかいんですけど背中が冷えちゃうんで、そういう時ちょっとこれピンポイントで使うには結構いいですね。本当に久しぶりに直火やったんですけど、やっぱりいいですね、直火は。もちろん片付けとかしっかりしなきゃなんですが、In my mind, I can't get them out. No matter how hard I try, I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe